Langpher ahavar Volongkom Aji Pathu Aklam along ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir acham pen katalon ponji aphan tirikam atum pen chesik chedang pon bomlo. Non nangkeleji Phre niphai 2 pen niphai 5 an kepado ponji ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman Langpher ahavar along prekjek ason thek pon longji. Lapen Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kedamtang asengkan pen pining asengkan abangke Terang nangkebat aphai do pusi Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje amaiphu Kehai Timung pen nangpachinidun. Lapen bangso along kachepate an aterang tin sitame terang isi along bang 30 aphai ansi terang isi along pen vanglong chotji. Lapen 30 angdeng havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along son 20 sose kachepate ason amung doji. Lapen Langpher arat kadokave ta ingdeng 30 kechok havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Volongkom Aji Pathu Aklam along kebipon along methang Karbi apindeng sumpot chingthang pen alir acham nangpidun rintipo pusi tirikam ahin pen ningjepon. News report, Lotikimi News, Karbi Anglong. Klemdetlo pining ke advance lo keklem abang. Masi tarik 20 along reception dolo. Jala September pen klem pin. Oke. Nang kemathek longpo. Almost ketanglo. La kekim kerang. La so kisi ketang abang ke. Bihekoi construction committee convener pen chenglok. Alangtum team atum reception atum aphan nangpasiksaksi pin, mane nangpatorari pin ba alangtum kabor-i pen nangdeng nangdeng. Non la piki hingjolo, dak latrine urinal lapen ke lang bebosta almost tanglo lapen dining hall tanglo. Reception apart ke non matro la sini la ichu yun laso ahormu kiri karlan laso panan chot. Baki tang ateng. Kedamtang aningkan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pen pining la ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along pining kacheprekjek mate, keprekjek ason thek pon longji ma? La specially Langpher havar along. Chet ke, special ason ke ave, sitame ahem ong abang ta chuning ko-an ma kethe, pining abang kethe chetlo. Mane unit ta ong chetlo. Lasi la pandal abang ta the muchelo, la unit akem ta the muchelo. Ta la jong ko pini ke birti pu abang ke la hem bonglong mukha doji, paklang ko, pen hem thengsong, hem thengsong lo, hem tap lo hem. Pining abang, ilitum labangso Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along samchom ko-an chetong-ikji? Tangsi nelitum Langpher Karbi Jutang Asong ahin pen nangtum media korte atum aphan jutang achinghon kardom pajir-iklo. Nelitum Langpher havar Karbi Jutang Asong bangso 30 angdeng havar ke Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachuni aphan damtang Chiti achiklo tarik 20 si nelitum tirikam amei sengpon. Ingtang kring bangso havar Riso Nimso Rong Aje kepachuni aphan tirikam amei sengponlo. Jasemet ilitum dak Langpher homosti MAC mate tirikam amei meiphu manlo. Lapente chunbang, kong chunbang ke ilitum kachinghon kaiketa ilitum jutang abuchi amulong kaiketa kecheng pen kejut chepadodun akehai Kesok Terang, alanglitum pensi bangso 30 angdeng havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pachuni aphan tirikam amei sengponlo. Laso pen ateng pensi alanglitum dode sangse asitin sanchom atum sitame kam klem pen pini jasemet phan sari kuri an abang ke keklem dam chunlo pusi nelitum thek amanglo, ba chetheklonglo. Lasi ason kaprek muhet ladak tirikam chunbang thanlo, dak jasemet akimi thekpon longji la hem bonglong lapen hem tap, ladet pen ladak akehai Deben Ingti kaiketa alangli chepaduk, alangli son soni kasonsi pon dolang. Laso abang pini manang tuhan paklang thekthedetpo. Lapen aningkanvang pen asap kacheprek abang ke lahenlo, itum jasemet dak pining bangso 30 angdeng bangso Rong Aje pachuni aphan kachesik abang thepik. Theke budget abang chuning ke komchet, pining abang ako budget. Pining sitame solam chethanlo budget abang. Si asap keprek abang doji. Jasemet Terang abang ke nelitum non chuning pen aphai abang bat cheti, jasemet ingkoi pusi nelitum mathalo, hoite sitame Songjalin, Dongkhuda lapen de Rongtheklong, Lambokuli abang non anta chisi kachedang avedet lo, lapen non ma 18 Sanchom Amei si chetong, pining bangso Rong Aje abangke. Lapen ako nelitum achesik do, chuning si dak Langpher ahavar amei along, Langpher angkang along kedamtang apor ahut club pen Riso Nimso Rong Aje chepatedun pen chenglok kaprek kaprek jutang amu along keklem kedam along chepaduk pontang abarim, jutang klem barim pusi jasemet nelitum hok ponlo kedamtang aningkan ahut kechengsi la jutang klem barim bangphu bangphi atum pen kachetong, matang ke get together program chengpon. Lasi pining sitame reception ke tarik 2 lo. Laso arni baji 10 pensi dak Langpher angkang along ilitum jutang klem barim atum pen bangso Krung Chingsai Amei matang ke get together laso program dopo. Dak alohi sarpo jasemet ilitum Karbi Jutang Asong Tiri Amei meiphu akehai Chandra Sing Kro si dak vangpo. Si dak Langpher angkang along laso abangke pangchengpon, dak Langpher alongsi chengponlo, lasi pini Central Committee matang ke Tiri Amei meiphu sitame laso aning kangsam aning kachethe abang dolo, nelitum pini la kongchun abang si dak damlo, nelitum alangliphan chingki chethan tanglo. Si akaprek abang lahenlo, non akimi klempon kedampon abangke. Lasi nelitum ansusi klempon aphan kasi chesik pon do ke ila. Ningkan abang sitame ilitum Langpher ahavar, havar Riso Nimso Rong Aje along penang an amuluk chetongtong. Avoiphit sitame ilitum tirikam pen kethik pon do, Sanchom pen lapu-an amuluk